Kei te whakapātaritarihia tētahi kaiārahi nō te kāhui tika tāngata mō tāna kī ake ki runga whārangi ipurangi he pokokōhua a David Rankin māngai nō te hapū o Matarahurahu i Ngāpuhi. Kei te tirohia tēnei take e te kāhui tika tāngata i tēnei wā tonu nei. He tangata whiu kōrero, engari kua puku te rae i ētahi kōrero hahani a tētahi atu ki a ia. I tēnei rā, ka tīma te kangakanga i roto te reo Māori, ka kangakanga a upoko kōhua me ngā, ngā tini atu, ko ka nui taku rikarika. Koinei te whārani i tuhia e Marama Davidson i nā kupu, arā e kīia ana, he pōkokohua a David Rankin, ā, e ārikarika ana au te whāki atu ki a ia. Hei tā David he kupu e kore e tika māna te kī atu ki a ia. Ko he kaimahi mō te Human Rights Commission, noa, ko ia te kaitiaki o ngā, ngā tikanga Māori, ngā tikanga, ngā hainamana me ngā hunga katoa. Engari, ko taku human rights, e hā, kei hea ana ia ki te kōrero ki ahau, upoko taku, uh, upoko kōhua, engari, ko te, my civil rights, engari, e takataka ana taku civil rights ki te hē. E mōhiotia whānuitia ana a David mō te whakapuaki i ōna whakaaro ahakoa te aha, ahakoa he whakararu hoki i te iwi Māori. Engari hei tāna kua hipa i te ono marama a Marama Davidson e whakateka atu ana ki a ia, arā mō ana kōrero haehae i te hunga o Waitangi mō te hiahia kia utuhia e nā kaipāpāho He moni mō te whakaeke ki runga i te marae o Te Tī. Anō hoki mō te hīkoi mō te takutai moana, kātahi anō ka mutu. Ae, ae tika tera, you know, e, e, e haka tāwaitia, engari e kore au e rongo ka taku korero e, e kau e pena ko ia na mahi koretake. I whakapā ā-waea atu mātou o Te Karere ki a Marama Davidson, engari kāre ia mō te whakahoki kōrero mai. I te rangi tonu nei i riro i te kāhui tika tāngata i tētahi pepa whakapae a David Rankin e mea ana i tuhia e tētahi o ā rātou kaimahi i ētahi kōrero hahani mō David Rankin ki runga whārangi ipurangi. Anō hoki he take nui tēnei ki te tumuaki kaikomihana a Rosalind Noonan. Ko tāna ki te kaiwhakahaere e tiro nei ki tēnei take, me whakahoki ripoata ki a ia hei te mutuna o tēnei wiki. Mā konā ia whakahoki kōrero ai ki a David Rankin. Kei te tirohia hoki mēnā i tuhia ēnei kōrero ki runga ipurangi i te wā e mahi tonu ana ia. Rapaera Tawhai, Te Karere.